Awa, haray mi annditina wonɓe e ndaarde Guinématin.com ko Alhaji Kalilou Diallo, ko ɓe woni candidat tête de liste UFDG fii commune rurale Saare Kali. Ko non woniri? Ii, ko min Alhaji Mamadou Kalilou Diallo woni candidat uninominal CER de Saare Kali pour élection 2018 ka UFDG Saare Kali. Naam, haray ko honno woniri, ko honɗun addi on présento e fii o élection ɗo? Ko addi on présento ko jamaa on, awa, waɗi eɓɓoore nden depuis rowani, ɓe holli ko min wonata candidat fii UFDG Saare Kali e o hitaande, wote ɗen waawi wonde wo ko min woni présentaade Saare Kali comme président de la CER de Saare Kali. Awa, haray no woodi buy ɓe humpitaaki moƴƴi ko honno farin fansin ɗum yaari, ko wote waɗɗon hakkunde mon ton haa ɓe wi'i ko onon kaa ko honno gerduɗon? Ɓe deesinan, awa, jamaa on deesinan depuis hitaande. Awa, ɓe waɗi eɓɓoore nden haa ɓe gayni, ɓe waɗi délégation, ɓe ari ɓe hollimmi. Waati, awa, ɓe yiltitoyi kadi, ɓe lannditiimi si mi newni, awa, tawi ɓe waɗi eɓɓoore nden, tawi waawi wonno sukaaɓe e nder quartierji Saare Kali ɗin, district Saare Kali on joyi non, ka ɓe représentant no woodi, ɓe yewti, ɓe fotti, ɓe inni, ko min waawata présentaade, ko min waawata feƴƴinde men ɗon, parce que hiɓe anndi golle an ɗen ka développement Saare Kali depuis duuɓi heewɗi. Hiɓe anndi, awa, e nder Saare Kali, bi développement on fuɗɗi Saare Kali, ko min woni président de ressortissant de Saare Kali, Conakry ɗo pour le développement de Saare Kali. On yii ko men golli kon, wano ɗii golleeji ko men golli, ilandema waɗugol o angaaru ka suddiiɓe ɓen yeeyata ɗon, hari ko e naange ɓe yeeyata yaasi. Awa men ari kadi men waɗi, awa, o bloc administratif wonɗo ɗon ka CRD on woni ɗon, ka sous-préfet on woni ɗon. Men ari kadi men waɗi six classes de école franco-arabe ka sukaaɓe men ɓe woni e waɗde janngugol franco-arabe ɗon. Awa yilti kadi wano Madina Teliko, mbeɗen waɗi ɗon sortissant on kadi, mi waɗi ɗon angaaru du 1000 mètres carrés. A wano kadi e district Hollaande Jam, awa tara on meɗen itti, no itta kadi bolongo jippinaa ɗon, à part sukaaɓe ressortissant wonɓe Angola, men waɗi ɗon tara, waɗi pont, waɗi waɗani Leypita forage. Awa tippude e ɗum kadi, min kadi, mi ƴetti tara on fiilo, mi tumbi kowle fiilo ɗen, mi yahi mi waɗi o pont Lumbe, men feƴƴi ɗon, men yahi Ŋole, men iwi ɗon, men yahi pontji ɗiɗi Lambe Kaare, ɗin ɗon kadi ko menen golli ɗum. Men ƴawi misiide Lambe Kaare nden, men yahi haa men hewti ley Pelli, men waɗi pont kadi fewndo hakkunde amen e ɓe Fanta ɓen, hakkunde amen e ɓe Fanta ɓen ka commune. Pont haray on pont waɗaaɗo ɗon, awa jooni 20, oto sasuɗo to 20 feƴƴay ɗon. Awa yilti kadi, men ndaari, men tawi ɓe fayɓe fii waɗugol janngugol ɓe ngol, men ndaari fii no lycée waɗiree, men propose ɗum kadi, men ɗaɓɓi leydi, men ɗaɓɓi leydi wano 2, 3 hectares. Ɗum ɗon kadi men eɓɓi eɓɓoore on, men waɗi ɗon lycéeji tati fewndo ɗo e bureau, ɗin no janngireede fewndo ɗo. Ko tippude ɗum ɓe holli, hay gooto wonataa candidat Saare Kali hikka sinaa Alhaji Madu Kalilu Jallo, batte haqqille ɗe Alhaji Madu Kalilu Jallo jogii ɗen, ko haqqille, awa naa haqqille Saare Kali ɗum, ko haqqille, awa jindugol, kon jinde leyɗe annalaa ɗen fof. E ba alaa kam hewta leyɗe annalaa ɗen, e batte ko mi wadda ñoyagal. Awa hay fus si ko mi eɓɓata ronka nafude alaa. Hay fus ko mi eɓɓata ronka nafude alaa. Wano ɗii lycéeji hannde fof men mooɓindiri ɗon. Kala ko jannga ɗon fof hannde no mooɓinde kadi manno ɗon. Awa question kadi. Awa haray men nanii kadi wonde hiɗon tawa e bolondaaji ɗin Conakry ga e associationji, ko wano honɗun e mum wonɗon e mum ga? Wano on, ko menen créé kadi coordination nationale Haali Pulaar e nder, ewa, préfecture 15, haray ko mi troisième personnalité, ko mi wonno trésorier adjoint. Bon, a men naɓi ɗon kadi haa e saanga, e nder duuɓi 11, meɗen pilotude ɗum noon, comme troisième personnalité, comme trésorier, premier trésorier. Donc, awa, Teli Mile waɗi ndaari, tawi, awa, suka wonnooɗo président de ressortissant Saare Kali on tawi feƴƴini. A ɓe nodditimmi ka coordination, ɓe holli e ngal ko min ɓe wotanta ka président de ressortissant Saare Kali. mi newni, ɓaa ko jamaa sotta, jamaa maa on waawata ko waawude ma. Mi arti kadi tawti ko mon ka coordination nationale kon. Ɓe wotani mi kadi, mi gañi, min woni candidat ɓe nayo. Mi gañori ɗo 85%. Mi golli e nder duuɓi 5 e lebbi 6. Awa min waɗi changement, awa tawi min hatonjini fii no Saare Kali, ko mi lintani on ko fii no Saare Kali gollire. Awa mi yilti ɓe wattini kadi président social Saare Kali pour le développement de Saare Kali. Awa hara ko ɗum min woni haa ko woni hannde ɗo. Awa ko min golli ko fof no ka kene, hay fus si alaa, haa mi kontaali kadi wano jaami'uuje, maa wano lekkolji ko min howi, maa wano fii no développement sukaaɓe ɓen, awa waawira heɓude no gollira, maa sukaaɓe jannguɓe haa e laawol ɓen no moƴƴinira ne no ɓe gaynitora ka ɓe janngata ɗon. Ɗum kadi fof meɗen eɓɓi fii mum. Awa si tawi woni ɓe suɓii lan ko ɗum waɗi yo mi jaɓu ko ɓe suɓimmi ko. Haray fii yo Saare Kali wonu nouvelle Saare Kali. Fii yo fanɗinagol ngol iw Saare Kali. Fii yo jamaa on wonu ɓuttana jamaa on. Ɓuttana jamaa on, ɓe heɓa développement, ɓe heɓa arsike, ɓe heɓa anndude no Saare Kali yaara yeeso, ɓaa hawa fewndo ko won ɗo, e nder duuɓi 2 mi woni ɗon, Saare Kali ko troisième sous-préfecture de la Guinée. Haray ko ɗum waɗi ɓe tawi maa ɓe noddan mi obligatoire fii yo mi lonto e ngal élection 2018. Awa haray suka goo kadi e mo Saare Kali wi'ii men, himo tawaa e liste mon on wonde sukaaɓe no ton, rewɓe no ton, ko honno ɗum woniri? Ii, ko non tigi woniri. Wano sukaaɓe ɓen, wano mo Sadio, awa, himo tawaa ton, kanko woni président de la section Saare Kali. Wano Mamman Ramata, wano Sunkaru, wano waaɓe, wano ɓen ɗon wayi e nder Saare Kali on, district bee haray no woodi sukaaɓe ɗiɗo haa tato haa nayo, ko woni ko tawa e propose walla e fii wonugol président de la CE de Saare Kali. E ke kippugol ka bannge cellal nga, wano fii santé on, est-ce que ɗon kadi haray no woodi ko eɓɓuɗo waɗugol ɗon, anndi laptaaniiji, fii santé ɗum kadi, ko min eɓɓi fii santé on. Meɗen eɓɓi kadi ɓeydugol, ewa, santé on e nder nokkeeli Saare Kali fof ka yayni ton ka alaa ton, wano Fiilo. Meɗen eɓɓi waɗugol ton poste de santé, Fiilo. Aba men waɗiino, Misiide Lengel waɗaama. Awa, Madina Teliko waɗaama, Ley Lengel waɗaama. Meɗen eɓɓi kadi ndartugol taro. Ko men eɓɓi kon wano Fiilo, men seekay ɗum taro, o yaha Boseere, o yaltoya Niɓɓo. A ɗum non kadi meɗen eɓɓi. Meɗen eɓɓi kadi ponkoy no hakkunde amen ton e koɗoloy koy. Meɗen eɓɓi koy ponkoy kadi men waɗay ɗum. Meɗen eɓɓi kadi Samanku. Miɗo eɓɓi kadi Samanku. Ado ɓe wadda lan candidat, ari men pikii ɗon laawol lummbowol Samanku, ngol yaha ka commune. E pont waɗo o wano 12 mètres, wano 12, wano 13 mètres long, wano 13 mètres yanji ndin ni. Meɗen eɓɓi waɗugol on pont ɗon Samanku kadi. Meɗen eɓɓi kadi piiji buy fii ngal de, fii no leɗɗe ɗen wuurira e nder Saare Kali. Leɗɗe ɗen no wuurira Saare Kali. Men fuɗɗike tippude o yalage. Ɗum kadi meɗen eɓɓi tippude Saare Kali fof. E kala kawtal amen men fewjanay mo, yo en tippu, men tippu leɗɗe ɗen. A ɗen no woni wallugol jamaa on ɓilliiɓe ɓen, e walla e jamaa on yalage on. Ko ɗum fewji hannde e leydi ndi. Meɗen eɓɓi tuttugol jaati, ka min mi tutti ko yata 2300 pieds hikroode, mi tippi 2300 pieds yalage ka hakkunde amen e Kuusi. Awa ko ɗin men eɓɓi. Awa kan wano sukaaɓe kadi waawɓe ndaarude ko honno waɗirta métier, wano maçonnerie, wano menuiserie, wano tailleur, wano suddiiɓe ɓen kadi wano coiffure, ɗum kadi fof meɗen eɓɓi waɗangol, meɗen eɓɓi waɗangol ɓe, si mi jooɗike waɗangol ɓe hangar ka arrondissement ɗon, ka ɓe waɗa ɗum ɗon. Mo golli, mo janngi haa ronki feƴƴude, min keɗanay mo ka o jooɗo, o ekkito machine ma moolgol ma, worɓe ɓen kadi ekkito maçonnerie ma, menuiserie ma, kala ko nanndi e mum fii no o wuurira tawa tampaali. Naam. Awa haray suka goo kadi fillanike lan wonde goɗɗum ko addi yo ɓe suɓo on, wonde ɓe humpiti on naɓidi e hooreeɓe ɓen, hooreeɓe parti on haa hewta Alhaji Sellu, e kadi yo yuɓɓondiri e ressortissant ɓe Gine wonɓe e leyɗe luttuɗe ɗen. Ko honɗum woodi ko maakanon men fii ɗum? Ko waɗi yo men yuɓɓondiri e ɗum fii Saare Kali wonɓe étranger ɓe, ɓe fof meɗen yuɓɓondiri. Wonɓe Angola ɓen ba, wonɓe Amérique ɓen ba, wonɓe Paris Faransi ɓen, wonɓe Belgique ɓen, woɓɓe Botswana ɓe, woɓɓe Zimbabwe ɓe, woɓɓe Mozambique ɓe, ɓee ɗoo fof sukaaɓe wonɓe saare kala meɗen humpondiri. Hoolaare kadi no hakkunde amen. Ko ɗum tippude e ɗum waɗi si men réalisé ɗi golleeji ɗi men golli saare kadi. Hinaa ɗum men waɗataano goɗɗum. Tawi kadi si ɓe addi, men jogoto haa satta ken, men abba wallino ka ɓe ɗumani ɗon. Ɓe ndaara, ɓe ara, ɓe ndaara tawa ko ko ɓe jeyi ɗon, men ɗumani. Awa UFDG, UFDG ko menen waɗi fondation. Awa UFDG, ilande makka fondation haa fewndo ka woni ɗoo, ko mi membre de bureau exécutif national. Haray hoolaare meɗen mari kadi ka parti to moƴƴi. Meɗen mari hoolaare to moƴƴi. Fii honɗun? Fii si tawii parti on feƴƴii, no anndaa ko parti wallitotooɗo leydi, goonga fuɗa, fenaande ekka. Haray ko ɗum meɗen humpondiri ton, meɗen nonondiri, meɗen hoolondiri kadi ka nder parti ɗo fota ko seeɗa alaa e. Naam. Awa haray, naam. Mi sikki ton kadi haray na onon tun woni ton candidat. No woodi ton woɓɓe ko kadi haray yaltuɓe e ɗiya partiiji no gasa. Est-ce que hiɗon hooli o waaway gañaade hoore ɓen ɗon ka sattoya fii mum seeɗa? Partiiji wonɗi ton ɗi, menen UFDG no hooli waaway gañaade hoore ɗi. UFDG no hooli waaway gañaade hoore ɗi. Ko ɗum waɗi UFDG ko jamaa ɓe jokkaa fenaande, ko goonga ɓe jokki. Naa fii jawdi ɓe jokkiri parti o, ko fii yo ɓe gaño goonga heɓo, fenaande egga. Meɗen felliti, meɗen felliti, UFDG gaño Telimbe fof, en particulier Saare Kelle. Awa haray hewtii ka waynondirten. Ko konngol honɗun woodi ko maaka non jamaa Saare Kali wonɓe en e ndaarude fewndo ɗoo, maa janngayɓe ko men winndata ɗoo kon? Naam, haray ko mi hollata ɓe fewndinɓe e jentagol ko yewtuɗen ɗoo kon, ko yo ɓe jokku enɗan, ɓe hara ɓe yeddondiraali, ɓe fewta huunde wootere, ɓe wotana UFDG. UFDG ko parti national, ko parti anndaaɗo no hoolaa, parti wonɗo e wowlude goonga. Jamaa Saare Kali on fow yo fewtu ka UFDG, sukaaɓe ɓen, e mokobaaɓe ɓen, e suddiiɓe ɓen, yo ɓe fewtu, ɓe wotana UFDG. Saare Kali aray, nduwo Saare Kali wonay 2018. Si UFDG, ɓaa ko UFDG jooɗoto. Awa, haray men weltanike on ko seedi ɗon tawɗon men ɗoo, ko men torike Alla, yo Alla okku on kutu e ko fokkitan ɗon kon. Allahumma amin. On jaaraama. On jaaraama.